Palm Sunday wui vangda aya Saturday li ot kasāna, chair arrange kasā, decoration kasā hili, ishi Youth Society nala atam kachida darkar kasāli mathān chithuppa otram ngathāmida khalei, ngachonmida khalei saikora chiwui vangla latluishitda ningkashi phongshokda lei. Nathum hithāda sharuk khuiserda khalei chiwui manga eina aja ithum hithāda mayonda khaleina. Arui ngathorwui ina matuikhangai tuipong hi Jerusalemwui vang Jishu Khristana kachap kajina. Jesus wept for Jerusalem kajiwui maramli ithum matuingarumsa. Palm Sunday kaji tharan mi kachungkhawui ningli rākazang hi, Jishuna kathā tonglaga Jerusalemli kharā tharan mibing china khanaina singlaga ringphā mathānda panglāk eina Hosanna da kavao hi ningli rāzangser. Kha mibing chiwui eina, mibingwui khanuk chili yanglaga Jishu Khristawui wuklung, Jishu Khristali khayang chitharan, mibingna ringphā mathānda kharā atam chili Jishuna wuklungli mibing chiwui vang chara katā Jishuna chaplaga rāi. Mibingna Jishuli shurlaga rāda khalei kachihān akhawui alungli, Israelnaobingna chihānda khalei, athumna kahaoda khalei political freedom hi khuirāmihaora kajiwui shitkasang chi leilaga Jerusalem hi zangkhavai athum hi shurkharāna wo. Kha Jishu Khristapanava Jerusalem chi ngashanlaga, mibingwui wuklung chi yanglaga, awui mikli chara shoka. Tuina express masākharar chitharan, mikumo hi charana express sāi. Mirinli khananglāk eina wuklung kailaga khangashei chiwui chara katā, o soso panglāk eina chapkhui kahai atam ngavāser haira. Kha chapda khalei, chara shok kahai chiwui result chiwui athei chiva mangaraichāserluimana. Kaikhawui vangva mirinwui apong Varivarali latluishitda khuiungmilui kaji chara kashok atam ngasāda leira. Kaikhawui vangva mirinli ngashei kahai chi latluida samphanglui khavai kachamma khangachā chili, makhamashung apong chili latluishitda zatthuilui kahai atamla ngasāda leira. Wuklung ning hi mararhaokida, yonda khalei mamashungla leida khalei mirin chi machukkhui khavai pa maningla, kha wuklung khamarar pa hina ningla mangateikhuingailui kaji, hāngphatkhui khangaila maleithuda thuikahai mirinli, nana wuk khananglāk eina wuklung kailaga ngasheilaga chapkhui kahai chiwui emotion hi ringvā thuihailaga chiwui emotion pa hi express masākhui khangai atam kachila ngavā kajina. Jishu Khristana Jerusalem hi kharā chitharan, mibing eina kala Jishu hi khayang hitharan contrast zathaoda athumwui hi. Mibingnava ringphā mathānlāk eina Jishu Khristali samphanglaga masotmilaga rākazangna wo. Kha Jishu Khristapanava athumwui ringkaphā chili mangarumhaila, mibingwui wuklung kala Jerusalem chi yanglaga ava chara tāhaoda, wuk khanang haoda, chap haowa. Jerusalem hi Varivarana kapangkhui kahai keinungna. Israelnaobingwui vang Jerusalem hi kazingram kala okathui hi samphangkhui khavai apamna. Khararchanli kapā chitharan Jerusalem kajiwui aming hi rimeikapta kali samphangkhala jiakha, 1900 to 1800 BC li Egyptian wui text li athumna Canaanwui keinungbing hi list sāda kahaiwui alung hili Jerusalem or Jerusalemam da Canaanites bingna athumwui Varivarali, chingri kahai Varivara da kaho chili associate sālaga chili connect sākhuilaga Egyptian wui text li aming hi mihairasai, chili rimeikapta samphanga. Canaan hi Jebusites naobingna pānkasā ngaleina, chi Varivarana Abrahamli, ina hi nawui naothotbingli mira da ngashitmi kahai keinungna Jerusalem hi. Bible li Jerusalem da, Jerusalem tui hi Jerusalem da mashichin phokranglaga, mahoranglaga, Genesis kathāli pākha tui hi Salem dala shichinda leida. Genesis 14 li pākha, kala Judges 19 li pākha, Jebusites bing athumwui ngalei sāhaoda athum pānava Jebus dala Jerusalem hi shichin ngaroksai. Kha hi Israelnaobingna Canaan hi vāyuikhuilaga awungana mungphok kahai chitharan, matailāk eina David awungana Jerusalem hi capture sākahai, sākhui kahaiwui thili, Hebrew tui pā hina Jerusalem kaji tui pā hi hiwui eina haophoklaga Bible li hina shichinphoka. Jerusalem kajiwui aming phokda khalei hiwui kakhalat pānava, the city of peace, foundation of peace. Chingri kahai keinung, chingri kahaiwui uru da hithāda thei. Benjamin eina Judahli border sālaga alungli khalei keinungna. Tribe khani hi meinaoniwui, chinaonina. Tribe khani hi machākhangarokwui vang civil raila kasāla leikapa. Kala political struggle hila sāngarok haoda Davidna tribe khani hi ngashitkhui khavai kala chingri leishiri eina okthui khavai Jerusalem hi matailāk eina kapangkakhui akhala ngasāda lei. Chimang maningla Jerusalem hi kaphung atonnaoli khaleiya apamna wo. Zingshoshong leida khaleiya Gihon kongwui eina tara hi mavātla samphanga chi. Kala tampakna nemmeida Jerusalem hi kuinamlaga khalei apam sāhaokida yangkashibingwui eina safe kasā, secure sālāk kahai, chingri eina pānkapai apamna chi. Davidna khamung chitharan, Israelnaobingli ana Jerusalemwui vang kakashir akhava khikhala jiakha, Jerusalem hi chingri haikhavai nathum machatlākla seihā sālu da hāngda lei. Kha ithumna Israel thotchanli khayang chitharan, Jerusalem hi arui rāshungda chingri kahai pāliva rot khamarat raikhon raikhak hina sāngmeikharda zatrāda leida. Haokaphok eina khayang chitharan, Assyrians bingna rai rātai. Assyrians wui thili, Babylonnaobingna rai rātāluida lei. Chiwui thili Greeks bingna rātāluida lei. Chili Seljuk Turks bingna, Crusaders bing rāda lei. Ottoman Turks, Philistines. Arui shokda khalei. Raina pemkahai, sākhayang kashi, sākā kashi, Varivarana chingri kahai apam da kapangkhui kahai hi zingkum kasāngkhamei, rot khamarat, ashee katā apam ngasāda lei. Jerusalem hi khayang hitharan, matailāk eina yangkashibingna khanishida rāsākhaida leida. Khiwui vang khala jiakha, Varivarana Israelnaobingli tuingashit sākahai, I maningla Varivara katei maleimana. Ina, ana athumli tuingashit sākahai, Varivara katei maleimakho, khipākhali makhorumpaimarakho, ina nathumli ningkhami mikahai hi mayonda shitsangda nganālu da, athumli tuingashit sākahai hi Israelnaobingna ngakaishilui, ngakaishiluida, Varivarawui eina mai ngareithuihai, ngareithuihao. Varivarali mashitsangngaila, political alliance kathāpa hili shitsangngaithuihao. Khamashunga Varivara chi i kho da athumli kayākha shi sāchitheihai sālala, meomali khorumda khaleiya wungram khangateiwui varebingli shitsangthuihao, khorumthuihao. Khokharummang maningla Jerusalemli eina tangda mi khangatei wungram khangateibingna khorumda khalei meoma chi eina tangda Jerusalemli unghai. Marānbingna hiwui vang eina nathumna sāda khalei, ringda khalei hi thuklāk eina machuklaga ringlu. Marānbingna malung ringlāk eina Israelnaobingwui mirin chi yanglaga warn sāda khalei, nathum ning mangateithura kha Jerusalem kongluihaora da kachungkha shi hānglala, athumna manganāsangthumana. Manushi nganaothuihao, marānbingli rekrekthuihao, rāda khalei tui khamashunga tui hāngda khalei chili athumna reject sāthuihaowa. Kala marānbing hili athumna sāthathaoda, lunggui eina thamthathaowa. Makhamashunga marānbingwui tui hi khuilaga chili shitsanglaga ringhaowa. Chiwui vang eina kacham matuingashitli matailāk eina marānbing Jeremiah kala Isaiah athum hina Israelwui morei kala Jerusalem sākhaiki kaji, sākhayangki kaji rāda khalei hiwui vang athumna wukkhanangda chapngachai. Marānna hāngkahai tui chi makapatlākla masāngla rāshunghaoda Israelnaobingwui tungli. Jishu Khrista okathuili rāki kaji zingkum 500 pa 80 to 90 maikha vātda leilaga Babylonwui awunga Nebuchadnezzar 2 na 586 BC li Davidwui naomayara Solomonna semkahai Jerusalem hi rai rātālaga, phako katonga rāshaokhaimihao, mei shitāmiserhailaga, chili leida khalei pamda khaleiya kachamnaobing, ringkashinaobing, lui khavānaobing, apam chi mayonkhavai, lui vālaga pamkhavai athum mangli haimihailaga khangatei chi Jerusalemli tukungserhao. Varivarali ngakaikashi, Varivarawui kahāng makhanganāwui athei chi athumna samphanghai. Varivarali makathei mibingwui azingli zingkum 140 lāngda athum hi rao sālaga ungpamhaowa. Varivarana bichar sāi, ali ngakaikashi chitharan, awui kahāng makhanganā chitharan bichar sālāko, bichar hiva leilākda leiko. Kha chiwui eina wuklung hi ngathakhuida, ngacheikhuida ngareiungluiakha, Israel thotchanli Varivarana bichar sāluilaga chiwui eina matangngaimana kha, latluishida athumli restore kasā kaji hi rāshonda leiya. Wuklung ngacheikhui kahai chitharan, ning khangatei chitharan, Varivarana athumli restore kasā hi leichinga. Babylonli zingkum 140 shikha mi rao sālaga pamda khalei atam hitharan, Varivarana Daniel marānli marānmi kahai akhana khikhala jiakha, chieina theilu kala phaptākhuilu kaja, Jerusalem hanmida sākāluikhavai kakaso mithang eina thuilaga thao neomi kahai wungnao akha kharā, kala ali sāthathaoki kaji da Danielwui chapter 9 hili marānda leida. Jerusalem sākāmikhavai awunga akha hina hanmida kakaso mithang chiwui eina Jishu Khristana Jerusalemli rāki kajiwui zingkum hi Daniel chapter 9 li pākha 69 weeks prophecy liva athumwui calculation pa hiliva hapta akha hi zingkum shini eina pāda lei. Thāhairakha 69 into 7 hi calculate sākha 483 zingkumna wo Jishu Khristana rāki kaji. Marān Danielna hithāda marānmi kahaiwui thili Nehemiahna rāmarānluida. Nehemiah chapter 2 li kapā chitharan, 445 BC li kachangchangda Danielna marān kahai hi Persia wui awunga, Varivarali makathei awunga Artaxerxes li Varivarawui pāng china awuklungli sāzamida, Jerusalem temple Babylonbingna rālaga rāsākhaimi kahai, rāsākhayang kahai hi ungsemkāluikhavai 445 BC li decree mihaoda. Ara decree mikahai 445 BC li mikahai chiwui eina Danielna marān kahai 483 BC zingkum hiyākha zangra da hāngkahai hi Jihudiwui calendar wui shong eina, Jihudiwui calendar pa eina athumna calculate sālaga kakhot chitharan, Jishu Khristana Jerusalemli kharāwui zingkum hi horzakda ungshok da hāngda leida. Athumwui vang Messiah kharā atam chi theikhuikhavai, machutkhuikhavai, Varivarana timeline chi tharchari mathingrik eina set sāmikahaina. Set sāmikahai chili, chieina matanghaila Jishu Khrista a mashārālaga zingkum chili horzakda Jerusalemli kharāna. Kha kharā chitharan Israelnaobingna Jishu Khrista chili recognize masāthumana. Jishu Khristana Jerusalemli zangkhavai kharā hitharan, Israelnaobing hi, Jihudinaobing hi, makānkhami phanit mayonura da, apam katātāvawui eina Jerusalemli rālaga, million, million rākaziplaga leida khalei atamna. Hiwui vang eina makānkhami phanit hiwui vang athum rālaga chi ngarānngaye sālaga leida khalei atam hili, Jishu Khrista rārāda lei kaji hi pao shālaga, kachungkhana shurlaga rārāda khalei chi theilaga, kachungkhanala vālaga, vāsamphangkhuilaga vāngaroka. Athumna ringphā mathānhaowa. Khiwui vang khala jiakha, Jishu Khristana ministry kasā atam hili, ana mibing chili matakhak kahai kachungkha sāchitheiya. Paokaphā khamathā kachungkha tamchithei kahai chi theilaga athum ringphā mathānlāk haowa jite. Davidna Psalm 118 li mikahai hi chi khuilaga athumna Proho mingli kharā mi chili kula mahaimeiranu, sokhami ngasāranu da panglāk eina vaolaga shurmamānlaga, ara Olive kaphungwui ato hi rākashung chitharan, Jerusalem hi ngashanser kahai chitharan, Jishu Khristana chili nganinglaga Jerusalemwui vang chaplaga kahāngva khikhala jiakha, chingri kahai hi kachiwui eina kharā khala da nathumna aja theisāsi kachachong. Jishu Khristana chaplaga kahāngna hi. Chingri kahai kaji hi theikhui khavai chiwui opportunity va hi Varivarana Jihudinaobing, Israelnaobingli miping kahaina. Varivarawui tui eina marānbingli kala prophecy tui hili tharchari eina Varivarana tharchari eina miser kahaina. Mikahai chiwui thili, zingkum chili horzakta Jishu Khrista a mashārālaga chingri kahai wungnao chi i kholda kharā chitharan, athum recognize masāmana wo. Recognize makasā va mang maningla, chingri kahai khuirākhami va hi athum miss sāhaowa. Chiwui vang eina miss sākahai, kala athumna ali masamphangkhui, athumli miss sākahai hiwui vang, Jerusalem hili ara kachot kachāng bichar rārāda khalei hiwui vang, Jishu Khristana nganinglaga mibingwui wuklung Jerusalem chi ngashanlaga kachapna. Chingri kahaiya ningkachānga. Marānbing china athumwui atamli chara tākahai, Varivarana kapangkhui kahai miyur sāhaoda manglāwui sokhami hi apam chili kala athumwui tungli atam kachida leingasakngaishonna. Chiwui vang Varivarana athumli theikhui khavai, phaptākhui khavai, apong chiva latlui latluida miching kachina wo. Kha kachungkhana hāngkahai thāda masamphangkhuirarthumana. Jishuna Jerusalem zangkhavai zatmamānda rāmamān kachi tharan, mibingwui wuklungli khayang chitharan, athumwui kachihān, athumwui kakahao, athumna ningchāngda khalei, kala Jishu Khristali athumwui ning wuklung eina phaptāda khalei pa hi, Jishu Khristawui eina ngateihāng eina leisāhaowa wo. Chiwui vang Jishuna mibing chili yanglaga, athumwui ringphā mathānda khalei mai chili yanglaga, wuklung chili yanglaga, a khananglāk eina kachapna wo, chiwui vang eina. Jishu Khristana kachap kaji hi tuipam khanili samphangda lei. Arui ithumna yangda khalei akha hili, akhana John chapter 11 li samphangda lei. Kha kachap khaniwui shikachin hi ngatei chi shichinda lei. John 11 li yangakha, Lazarus thikahai chitharan, chikhur pheili Jishuna vālaga chapa jite. Kha hili Jishuna chapa da kahāng hi, John na hāngda khalei pava, Greek wui original text pa hi thukta mavālaga sammeilapta ina hānghaoke. John 11 li hāngda khalei pa hiliva, to shed a tears. Emotion chi mina matheikharar. Mikli charanao kateonao purlaga chi laksāda commit haida, hipa hi chapda lei, or emotion sālāk eina leida lei kaji hi mina yanglala matheikharar pa tui pa hina shichin jil John 11 liva. Kha Luke hili Jishu Khristana chapa kaji pa hiliva, Luke na shichinda khalei pa hiliva, to sob bitterly kajina. To sob uncontrollably. Wuklung kaida, ngasheida, ritda, kachap kaji hili kahāngna wo. Chapda khalei chila khangachā thāda machaplaga, khaksuida khalei chi, khangachā chiwui eina shimeida khaksuilaga kachap, shukhaklaga kachap. Nawui ngasotnao akha, kaphaning kaida, wuklung ngasheida, ritlāk eina kachap chitharan, khi apong eina comfort sāhaosi, kathāda console sāhaosi khala da, khi tui hāngsi khala, kathāda ngachonsi khala da, makathei ngavāda, kakhanang kachap atam chitharan. Chikathāwui wuklung ningkailaga kachap chiwui eina arui text hili hāngda khalei, Lukena shichinda khalei, Jishu Khristana chapai kaji chi hiwui ai. Hāngkahai hiwuili, ngasheilaga kailaga chapda khaleiwui tui hina shichinda khaleina wo. Manglāwui hakmeikap kaji, chingri kahai Akhava chi ina, chi nathumli mikhavai, nathumwui ngachaili i rāngaso zatlāka. Varivarali mashitmikhavai, i mashākharā tharan, khanaina kachon nathumna hammida ili masotmilāka. Kha nathumna pāngli singlaga, khamor eina vaoda khalei, masotmida khalei, chiwui eina ngateihāng kahai, nathum khalattawui agenda, nathum khalattawui expectation akha chi wuklungli khuiphunglaga ili welcome ngasāsāhaowa. Chiwui vang, i nathumli huikida kharā hi nathumna ili miss sākahaina kajina. Varivara eina awui mibingwui marakli chāngam leikahai, gap leikahai chi, ara mikumo hi Varivarawuili marāluipaila leida khalei chi rāpailuikhavai, kaphung khani hi ngakhun khaihaida chiwui amarak hili makānpaila leida khalei thāda, chili thong semkhuila makānkhuipaikhavai, Varivarawuili rāpailuikhavai da Jishu Khristana rālaga thong kathāda offer rākasā chitharan, mibing china okathuiwui khangarān chi eina focus sālaga ngarai pamsāhaowa. Okathuiwui pangshap china, sinā lupā lan hina manglāwui mik ngapeomihaoda, Varivarawui apong krush vāshungda athumna reject sāhaoki kajiwui athei, Jerusalem sākhayangda kachot kachāng rārāda khalei chiwui vang, Jishu Khristana wukkhanangwui chāra hi kashokna. Aja okathuina ringkaphā hi khilākhala, chingri kahai hi khilākhala da phāserda lei. Chiwui ngachaili nana khi apong eina kathāda kali khi eina phāda leilikhala? Mirinli problems leida khalei chi solve sākhuikhavai, nana Jishu Khristali khi apong, khi araina Varivara chili expect sālaga ngaraida lei? Kathāda nana yanglaga nawui problem chi solve sākhavai honda leilikhala? Nawui problems li Jishuwui presence hi maleida lei. Nana nali control sāngasakda khalei, malung ringngasakda khalei, or kachikathā apong akha eina nali morei sāngasakda khalei, wuklungli ningli leida khalei katonga hi machihoshokthura akha, Varivarawui chingri kahai kaji hiva nawui eina tālāk eina leida lei kajina. Jishuna John 14 li kahāng, I khalattawui chingri kahai hi nathumli khamina. Okathuina khami thāda nathumli khami maningmana da hili hānga. Okathuiwui shong eina chingri kahai, phāzatthui kahaiwui vang, Varivarali reject sākahai, wuklung marar kahaibingwui tungli malung khavāt, kala tekhamatei Jerusalem keinung chili Varivarawui mibingwui tungli rārāda khalei, Jishu Khristana chapter AD 30 to 33 li warn sākahai marān kahai chi. Chiwui eina masāngluila zingkum 30 to 40wui thulli Jihudinaobing hina Israel, Roman bingli revolt sāhaowa. Jerusalem li leida khaleiya athumbing chili rai sāi. Rai sālaga ara athumna chili yuikhuihaida Jerusalem wui eina kasham shokserhaowa chi. Kha masāngluila zingkum akha khaniwui thili AD 67 li Rome na rai rātāluihaowa chi. Awunga Nero na awui General Vespasian li raimi kachungkha thānkhui phungsaklaga Jihudiwui apam Galilee kala chiwui lui nganaibing hili rai rātāi. Kala AD 69 li Vespasian hina Rome hi kāmung kahai chitharan, awui naomayara kharara General Titus li rai hi vākupsangluikhavai ana kaso vāluishita. Chitharan AD 70 li General Titus na awui shipaibing thānkhuilaga Jerusalem li rāi. Kharā atam hili Jihudinaobing hi makānkhamiwui zimiksho hi mayonluishitra da apam katātāwui eina rālaga Jerusalem hili million million kaziplaga leikasai chi. Romewui shipaibing hina rālaga Jerusalem kuimareida athumna raipan rāsākai. Kashokla mashokngasakluithu, kazangla mazangngasak, kashak kazā kala supplies katonga chi athumna katatmiser haowa chi. Kala chiwui eina yamshokda khalei Jihudinaobingli Roman bingna sāthat mamanser haowa. Hithāda kachāng mati lāngda athumna raipan sālaga kuinamkahaiwui thili Jerusalem hi kakhane sāda konglui haowa chi. Chiwui thili Romewui shipai akhava General Titus na thānlaga chili leikasā naoshinao shanao khararnao mating mateila ana chili zangsāthat. Jerusalem sākhayangda mei thotmi. Kala hili Vespasian na awui naomayara khararli order akha khamiva khikhala jiakha, nathumna rai vātālaga Jerusalem hi sākakhayang chitharan, mibingna raoda rākathei atam hili Jerusalemli rida mi okthuihairasāya kaji hi matheikhavai chikathāwui chakkashi sākakhayang chieina sākhayangmihaolu da order khamina. First century wui Vareshiwui historian Josephus li Roman bingna Jerusalem rāsākhaiki kaji hi record sākhuikhavai athumna hire sākhui chi. Laga ana eyewitness akha sāda kahāngva khikhala jiakha, Romena rai rātālaga Jerusalem hi sākazam sākhayangkahai hili Jihudinaobing hi million akha lāngda rāsāthatmihaowa chi. Jerusalem chingri kahai, Varivarana pamkhavai apam shongfabing hi Jihudinaowui asheena longhaowa jida. Tekhamatei, chingri kahai, Varivarawui pamkhavai shim keinung Jerusalem phākomang taimihaowa. Zingtun shong leida khaleiya athumna retaining wall semkaka chi akha, kala Herod awungawui pillar kathum chimang taimiya chi. Masākhai khararwui vang haimikahaipa maninglaga, Romena rālaga Jerusalem hi phāko hi kayākha makangkhala, kayākha mararkhala da mibingna khararchan sākhavai, theikhuikhavai vang taimikahaina da hānga. Aja rāshungda Jerusalemwui zingtun shong leida khaleiya phāko hili Jihudinaobing kachungkha seihā sākhavai rāda lei. Kala apam chili rālaga Varivarali kahāng makhanganā, Varivarali ngakai kashiwui vang sākazam-mikahai, sākhayangmikahaiwui khangashei kachot chi kachithei sāda aja eina tangda zingtun shong leida khalei phāko hili rālaga rāchapchingda leiya chi. Chingri kahai Varivarawui pamkhavai shim chi chapngachākhavai, ramphokahai shim ngasākahai thāda leithuihaira. Jishu Khristana Jerusalemwui vang kachap kala khamarānwui athei hi Jerusalem sākazam haoki kaji, sākhayang haoki kajiwui vang mang maningla, kha mibing china ali reject sāhaoki kaji, chingri kahai chi athumwui eina thuihaoki kaji, kala chili leida khalei ringkasā mibingwui manglā mirin katang mavaila shimānhaoki kajiwui vang Jishu Khristana kachapna. Hāngkahai thāda Jishuna Jerusalemwui kachap, marānbingna chara tākahaiwui athei hi Jihudinaobingna samphangkhuihaira. Athum samphanglāk haira. Ara hiwui eina ithumli remind kasāpanava khikhala jiakha, ithumwui mirinli Varivarawui divine opportunity hi rāching kajina. Recognize sākhavai Varivarana rāchingda khaleina. Kha hinana rāchingda khalei chi theirekshon hairakha, recognize masāthurakha, hiwui consequence pa hiva rāphungra kaji hi ithumli remind sāda khaleina. Hiwui consequence hiva, hiwui athei hiva makahatlākla ili nali rāra kaji hi remind kasāna. Jishu Khristana ali recognize sākhavai ajala ithumli, ithumwui wuklung hili ngaphitchingda leiya, shaochingda leiya, Varivarawui tui einala, wuklung einala, ali khararchan sākhavai wuklungli ngaphitchingda leiya. Manglā Katharawui akhon chi shākhavai, ithumwui ning hili, ithumwui wuklung hili, ithumwui conscience li, Varivarana matuimichingda lei kho, kaphā chi sākhavai, ning ngateikhui khavai, khamashung chi hi kho, khayon chi hi kho, mashun chi hi kho, mibingli leishida kaphā sākhavai, kaphā sākhavai, kala kaphāwui mirin chili ringkhavai atam kachida Varivarana ithumwui wuklung hili ngaphitchingda leiya. Varivarana ithumwui wuklung hili shaochingda leiya. Kha chi mi kachungkhana recognize masāla, khalattawui ningkachāng chili center sāthuihao, limit khalei pangshap pa chili rely sāthuihao. Khalattawui interest kala khalattawui kaphaning chi ungshung khavai sākazatli, na hi, i hi Varivarawui eina tālāk eina zatthuihaira sāya. Varivarana nawui wuklung manglārin chi ngashan kharā chitharan thenghaira sāya, kaohaira sāya. Awui nao akha sāda nali semkahai, kala nali hoda khalei mirin chili maringkārthuda, na hi Varivarawui wungramli effective kasā miphu akha mangasārarthumana jina. Jihudinaobingna Proho mingli kharā chuimeikap kachili Hosanna, Hosanna da panglāk eina vaowa. Kha khiwui vang eina zimiksho mati thangwui thili panglāk eina vaoda khalei, iwui awungana da vaoda khalei chi khiwui vang eina tui chi ngacheihaokhala kajina. Khiwui vang eina zimiksho mati thangwui thili hipa hili sāthathaolu da vaoda khalei tui chi ngacheiluihaokhala kajina. Wuklung hili athumwui selfish kasā wuklung hi leihao. Huikhami, chingri kahai kachiwui concept pa hi athumwui kaphaning phap katā chimang eina chukmalaga, chukmajalaga honkasā hiwui vang eina akharā tharan chiwui vang athum miss sākahaina wo. Aja ithumwui shimkhur rinli yanglu, society rinli yanglu, church rinli yanglu. Iwui kaphaning, selfish motive hi, iwui ningkachāng, iwui chukkhamaja pa hi ina sākhuiphungra da machuklaga kasā hiwui vang eina ashangva phākhavai pa maningla, kha khalattawui interest hi ngākkhavai sākazatli, khokkha kasā, shitsang khangarok, manglārinli growth kasā kachi hi mamataisangla, nyamda mamanthuihaira. Masemkala, ngakai ngazamthuihaira. Khalattawui interest hina ringra, sāra kachiwui vang eina rāshokserda khaleina. Horzakta Jihudinaobing hila, Varivarana Jishu Khristana rālaga athumli khi khuirāmirakhala kachipa hili wuklung ning eina mahonla, athumwui phap katā ningkachāng pa hina Varivaraliva pangshap eina rālaga, ithumna ningchāngda khalei, Romena mungda khalei pangshap hi rāshimitmi khavai okathuiwui shong, phasārinwui shong eina ngateihāng eina honkasā hiwui vang athum hi miss sākahaina. Aja Palm Sunday hili ithumwui ngachaili Jishu Khrista iwui awunga lāka, Hosanna da masotmilaga ithum vaongarok haira kho. Masotmilāk haira. Kha Varivara china ithumwui wuklungli, nawui mirinli claim sāda khalei, Varivarana kahaolāk eina nali mingaida khalei chi matheila, phap matāla, khamayon mazangsāni khala chang kaji hi question kasāna. Varivarana nawui wuklungliva kapeo yanglaga, yanglaga, visit sāchingda khaleina. Kha china nana attention mathāda mamithu, sakta mamachukmithu. Chikathāwui wuklung chi arui ngathor hili kazipda khaleiwui alungli zangda khalei wuklung leida leiakha, marānbing, kala Jishu Khristana chapta, khanangda, chāra tākahai, chiwui athei rākahai chi ithum saklāk eina machuklu, makahatlākla rākachang haoko, bichar chi rākachang haoko. Hi kahāng eina Varivara hiva malung vātzarlaga bichar kasāli ringkaphā khamathāna Varivarana kaji maningmana. Ezekiel 33:11 li Varivarana hānga, makhayā mi kathiwui vang iwui ringkaphā maleimana ji. Kha makhayā mi china makhayā otsakwui eina latungda ringshi kaja chang da ana hānga. Latunglu, nawui makaphāwui eina latunglu. Kaja khisāthuda na thirakhala, O Israelnaobing, jihaoda. Varivarali awui chingri kahai, huikhami hi masamphangkhuila, shimānkahai kaji hili Varivarāwui ringkaphā khamathān khikha maleimana kha, Varivarāna ithum katongali awui leikashi chingri kahai samphangkhui khavai leishilāk eina ithumli atam kachida ithumli phāchinglākda khaleina wo. Harva china anaobingli awui angachāngwui khayili katipsānlaga ngākmichingda khalei thāda, Varivarāna Israelnaobing kala awui shitkasanga mibingli atam kachida chingri kahai leikashiwui angachāngwui khayi chili okthui ngasakngaichingda khaleina. Chiwui vang eina akhashimang maningla, kha latlui latluida Varivarāna holāk china wo, rālāk china wo. Kha hāngkahai thāda kachungkhana hi theirek haowa. Varivarā mashārālala ali awui kharā shongfa chili chiwui opposite eina zatthui kahai mi kachungkha leihaowa. Chiwui vang Varivarāli miss sāshon kahai mi kachungkha leihaowa. Leikashiyabing, Jishuna Jerusalem kathei tharan, kala Jihudinaobingwui manglārin wuklung chi khangashan chitharan, malung kharing, wuklung kakai, wuklung khangashei, kharitwui chara longkahai thāda, aja hili pamda khaleiwui ngachai hili, nawui mirinli Varivarāwui chingri kahai, Varivarāwui leikashi, Varivarāwui huikhami hi mamazapkhuirang kaji leida leiakha, Jerusalemwui vang kachap thāda Jishu Khristana nawui vang chapchingda leiya. Jishu Khristala Jerusalemwui vang kachap thāda nawui vangla chapchingda leiya. Kaikhawui mirin Jerusalem thāda chingri kahai hi shimānthui kahai, wuklung eina zatthui kahai thāda, kala mashuna ungluiki kaji thāda khalei wuklung hi kala mi zangda leiakha, nawui mirin leishi khare, chingri kahaiya, khamashunga, akachanga Varivarā chili wuklung khalada, ana vaoda khalei, nawui wuklungli ngaphitda khalei, shaoda khalei chili nganāda response kasā hi darkar sāda leiko. Jishu Khristana ithumwui vang chapkhami mirin chili maringasa. Ara Vareshi sāda zingkum 100 langhaira. Jishu Khristana ithumwui vang chapmiching kaji mirin chili maringasa. Kha ara Jishu Khrista hi khipākhala zingkum 100 langhaira Vareshi sāda. Khamashung chingri kahai huikhami chi khuiphungda ithum shimānda khalei mibingwui vang kachappa ngasāthusa. Mibingwui vang, shimānda khaleibingwui vang kachap Vareshi ngasāthusa kaji hi nathum katongali hāngkhangaina. Varena somiranu. Amen.